Aphrangsi pini Rongchek along, puthot ilitum APHLC lo, Congress lo, lapen alliance program lo, labangso amei along, mei kachari pon, mei hemphu kehai, lapen ilitum APHLC Central Committee pen nanglitum Organizing Secretary, Kursing Timung kehai, lapen ilitum alliance partner, mate Indian National Congress, dak Socheng Mandal Committee along a President, Jensing Teron kehai, lapen ilitum along a Secretary, Sai Ingti kehai, lapen ilitum dak Western Karbi Anglong, ilitum Amri kata ilitum dulu, John Maslai, alangli Vice President Amri Constituency, lapen dak Socheng along kami, ilitum President, Bilasing Teron kehai, lapen Secretary, Chester Philip, lapen ilitum dak Socheng Constituency Committee along, asongjapo, lo asongjapi do-an, lapen pini dak Rongchek a polling station along kachetong APHLC lapen Congress along keklem abang atum aphan kami, neli along aphan kardom pajirlo. Kardom. Lasi, neliphan thekpo kami, ilitum athengno, lamjai sarpo atum mesen mesen alanglitum aphan ponlo. Lapen pini ladak Socheng, Rongchek a polling station lo, Rongchek arat atum akesung alam kami, pini labangso amei kepha pon, mei ajaimek along kami, alanglitum than ponlo. Lasi ilitum alliance partner a party lo, mate APHLC pen a candidate jongsi non assembly election ilitum phailo putangte, alanglitum pen keklem ponnai, mate kapachun ponnai asai abangke lake neli ning chibi ponlo, lapen alanglitum bi poteng abangke, ladak kedamtang apor dak block office nangketanglo, labangso block office puthot dak kachevan chini aphan klem nangji pu, lake neli klem ponvekpo pusi, lake alangtum aphan nangchechaklo. Lapen ladak arat atum non tame current alihing ali abangke, ili jirkam dolang, sita pini arni anta latum alanglitum me chokor longlelang. Lapen labangso me chokorji pulotangte transformer abangke dovek nanglang. Kali mati, lasi transformer kevanji aphan ke MLA pen power department aphan lo toklok anchot lake, akam dave. Lasi ilitum APHLC pen kehailo pulotangte, dak transformer ta kevan cheng asai ilitum klem ponde na. Lapen dak Rongchek aphan detlo, ilitum 30 department do, Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo 30 department do. La 30 department tame Karbi Anglong atok ano tame department, sub department office abangke kevan-etji pen kapame thuji aphan abangke ilitum klem ponpo. Joi ke dei? Kita non kachari bom Tuliram Ronghang lapen non BJP RSS a government atum abangke office kangputa mate office keletang anta pachiro-et lapen office anta kangki asai si klem ponlo. Non herjong Pankaj Kubo. Pankaj Jain. Pankaj Jain pu inut a Marwari amonit. Alangli si medical office abangke Diphu along abangke ingkir damchek. Kopi apotlo kangkir damchek ke, ilitum election pen kehai EM atum, CEM atum, MLA atum, MP atum, alangliphan phere rong, Kamal Jain aphan, Pankaj Jain aphan. Lasi, lason election pen kehai, powerless elected atum ke ilitum ke terek vek nangpo, ilitum APHLC pen lo putangte, powerful, meaningful MLA, MP, CEM atum si chari pon nangpo. Joi ke dei? Lasi, nelitum pubomlo. Ilitum ke Sixth Schedule angkang arlo, council along, ilitum aphan ajakong kepi. Ilitum aphan aron kachesemarji ajakong nangpilo. Lapen ilitum ladak methang voreng avarsai kachipiji aphan, longle patta kachipiji aphan, halahei hui aron kacheselamji ajakong itum aphan nangpi-etlo council along. Seta non kedobom kacharibom a-council atum klem pon hekthedetlo, klem pon hekthedetlo. Lasi lahei hui keklem un ajakong kosonsi latum ha Dispur kapachirui-et ma, puthot ha Dispur pen dak Karbi Anglong kachevanji aphan lake APHLC atum keklem ponvekpo. Choi ma chokche? Choi kali. Non pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen third grade, fourth grade avoreng avarsai kipi ajakong ave. Seta itum chinilo. Aphrang ningkan 10, ningkan 15, ningkan 20, ASDC mate regional party charibom ahut, halabangso ahut third grade, fourth grade asakuri interview nangne, adon adon si voreng avarsai keron. Halabangso ajakong kopi pulo, Guwahati pachipondet. Halabangso ajakong kopi pusi Dispur pachipondetlo. Pini arni Tuliram Ronghang atum kachari kechokche apotlo. Alanglitum keklem chokche apotlo. Alanglitum keklem thekthe apotlo, kachinine apotlo. Lasi alanglitum kajakong dokok tame, ajakong ha Guwahati kepon nangkoklo. Lasi non assembly election tame, ilitum hadak MLA chepahaidun pen, ha Guwahati, kove dak dunmai, mejang dunmai, hala keklemji aphan ilitum MLA kachepahai ko kali. APHLC pen MLA kachepahaidun abangke, ko-an ma aron re pen, kechokche aron, hadak Guwahati kasemar. Halabangso aron ingsek dunpetsi, dak Karbi Anglong arlo ajakong chevan dunji pu, halahei aphansi ilitum chepahaidun nangji. Lasi non MLA ta ilitum Karbi Anglong pen kave kalilo. MLA ta BJP MLA ta non bangpho ta dolo. Seta labangso MLA atum hadak ilitum aphan keklem keduli asai abangke nangklem keduli. MLA pulo tangte ladak ilitum Karbi Anglong ke gari motor akimi donangpo, alang police hili ke-or abang donangpo, arnivang jui phoilo, lalo te MLA lo pusi alangtum chematha. Ahokpet MLA pulo tangte, rat asakor, rat bang suri dui, bang pharo dui, halahei hui atum akesung, hala kachepajokji aphansi inut MLA kepleng. Seta non, ilitum dak West Karbi Anglong, Rupsing Teron akehai ke, rat akesung abangke nangklem thekthedetlo. Rat akesung kalilo, dak Rongchek asor akesung anta la alangli abangke nangklem thekthedetlo. Pini arni ning do, dak nelitum along current post ke parjaprai. Current along a-transformer ke avedet. Transformer ke aning ke ladak komatne arong asar akam kalilo. Komatne dak Rongchek amekar akam kalilo. Komatne Ingti sangho akam kalilo. Komatne Rongpi sangho akam kalilo. Dak Rongchek arat aphan transformer nangkevanji ning lake MLA apet pen ha ASEB mate Power Department aphan lo tok pensi, halabangso transformer dak nangkapon nangpo, lake MLA keklemvek nangji akam lo. Seta pi apotlo alanglitum keklemvek ke. Lason thakthaksi, ha Guwahati along assembly dolo pulo tangte haladak ke, aron kasemar alam si kachingvailo dak ke. Kachebohong kachingchek, kachepanang, kijuirap, halahei hui aphan le dak MLA atum kedam kalilo. Assembly ahut session kedolo ke, haladak ke, kachingnek choi, kachebohong, kachington aphan le dak kedam kalilo. Haladak ke, Karbi Anglong arat, Assam angkang arlo arat atum akesung. Mena an ahomoisa do, halahei ahomoisa kapachunji aphan, aron kasemar akam si haladak keklemlo. Halabangso Dispur along kacheparai aron, halaso ateng pensi, rong ru, itum a-district, itum a-state along, halahei itum kam klem nangpo. Lasi, non kacheplang abangke, ha Dispur along abangke, Karbi Anglong pen abangke bangpho MLA ta, itum Karbi Anglong akesung alam ke biji biji. Dak Karbi Anglong arat atum komatne, harsun ador so-ong pu kehangjo abang doma? Doma ave? Rongchek arat atum harsun ador so-ong pu hangjo ma? Hangjoje kedi. Harsun ador so-ong pu jong ta hangjo ma ave? Lasi, ha Dispur along si harsun ador so-ong pusi, hadak kehangdun. Itum dak kehangjo ke, Karbi Anglong Autonomous State itum aphan nangpini pusi hangjo. Ilitum dak kehang joke, adon tin tame, kethek ke osomar atum aphan, ariso ejang atum aphan, boreng avarsai nangpi-et ding pusi, ilitum kehang jo. Ilitum kehang jo ke dak ke, arthek, lapen chek hirin, kachipiki, halaso along, moholdar atum tangka nangchothan un-et titi, la pavedet ding pusi ilitum kehang jo. Ilitum kehang jo ke dak, longle patta, adon tin le pu longle patta ave, laso longle patta adon tin ta council pen nangpajir krai nang pusi ilitum kehang jo. Sita lahai atum kehang jo alam abangke, Rupsing Teron atum aphan arjulongle, Dorsing Ronghang aphan arjulongle, Bidya Sing Ronghang Engleng abangke arjulongle muchotlo, Numal Momin arjulongle. Alangtum karjulong ke, Kharsu Rador so-om tong ho pusi dak itum. Lahai kechokche MLA lo kadi. Lasi itum jongsi power vanglo putangte, Kharsu Rador so-om ke pudun-elo. Haladak nelitum kipudunji ke, rat atum kachojor kacholet. Moholdar non ma pavedet nai. Lapen rong rup, rong be rong thak kachehelatji atovar pamesen klem un-e. Lapen rong atum current kave, current kelele, hemso kelongle, IY hem kelongle, Orunodoi kelongle atum, ration card kavelang atum, halahai atum aphan kapalongle aphansi, Dispur along kami atum hang dun juko. Neli dan dolo, ilitum sa chiai kan pale hai sa, alangli lason si purunpo, neli le hailo tangte, lahai si nelitum kami juko, lapen Congress atum, ilitum partner atum, Ronghang pen ilitum hai atum, lahai si nelitum po, lapen ha Bokajan pen, jongsi alangli hai atum, hadak pen tame, Dispur along ke hai atum dan ko. Lasi non, BJP, kopi apotsi pini arni tame, BJP atum aphan phere meme ko atum kethan nangkok. BJP atum nangkeplang kithi lake, RSS atum pensi nangkeplang, nangkeplang kithi. RSS non ke komatlo, lake Manusmriti alo atum pensi abang ke. Manusmriti alo along kopilo keto,